Dou veivutuni ka vakabauta na itukutuku vinaka. Dou veivutuni ka vakabauta na itukutuku vinaka sa voleka tiko na matanitu ni Kalou. Ke o calata na ka kece e vuravura oqo, kua ga ni o calata na vosa oqo na veivutuni. Lotu cava o lewena? Rawa ni o tiko na lotu o lewena oqori o calata tiko na veivutuni. Rawa. Rawa. Tukuna o Jisu, na imatai ni vunau nei Jisu oqo, kena bibi na veivutuni. Matai ni vunau nei Joni na dauveipapitaisotaki, veivutuni. Siga ni Penitiko, matai ni vunau nei Saimoni Pita, veivutuni. O ni na rogoca, ena gauna oqo, sa sega tiko ni rogoci ena itutu ni vunau na vosa oqo na veivutuni. Ni vakarogoca, vakamuria vakamalua na vunau e lako tiko. Sa yali tiko kina na vosa oqo veivutuni. Veisoqosoqo lotu kece. Sa yali tiko kina na vosa oqo. Ia o ratou na le tolu na dauvunau lelevu ni vuravura oqo, o ratou matai sara ena nodratou vunau na vosa oqo, dou veivutuni. Ia au via tukuna ena bogi nikua, ke o lotu tiko, lotu tiko, sega ni yacova na veivutuni, e sega ni o rawati lomalagi, e sega. Baleta oqo na katuba, na matai ni kalawa me yacova e dua, me rawata e dua na tamata. Tamata kece e vuravura must repent. Must repent. Me veisau o koya, me veivutuni. Cava na veivutuni? Cata, rarawataka, biuta sara ga. Cata, rarawataka, biuta. Kua tale ni o lakova. Kua tale ni ko lakova. Talatala, e dau veivutuni tamata lotu, tamata lotu sara ga me veivutuni. Koya sara ga o lotu tiko na gauna oqo, qarauna, kua ni o calata na veivutuni. So na veivutuni e vaqo. Iko sa yali mai vakatotolo na bogi. Veitalanoa ni gunu yaqona. Yali vakatotolo mai na bogi. Io. Au a lai vakatinitini tale vei iratou ya. Au sa veivutuni sara ga. A cava li o lai cakava i kea? Ko sa nona vosa, au veivutuni sara ga. E cava? O, e sosoko. Bilo sisinai qai taki vakatotolo. Au sa veivutuni sara ga. Rogoca tiko qo. Na dau talanoa sara tu ga na veisiga. Veivutuni sara ga na noqu lako i kea. Io, e via vukaci iko. Ia rogoca, tukuna tiko o koya ni veivutuni. Ia na bogi ka tarava, ratou sa baci rai tale toka na nona gang, o koya sa baci tini tale i kea. Ni rogoca, ni rogoca, na veivutuni, o cata, o koya sa cata, sa rarawataka, sa mai tukuna kina o koya, au sa veivutuni sara ga. Ia me biuta, e sega. So na nomu ivalavala o cakava tiko oqo, e dodonu mo sa biuta makawa. Ia ni sa sega tiko vei iko na veivutuni, sa tiko sara ga qori. Tukuna vei koya tiko sa mai tiko qori. Tiko qori e so na ka e dodonu mo veivutunitaka mo biuta. Sa tiko qori. It's a change of one's mind. Purpose and direction. Ia. Na kena ivakabalebale. Na kena volai na vosa oqo. E dua, e veisau oqo. Na inaki, kei na vanua e mua tiko kina na ilakolako, sa veisau. Sa veisau. Veivutuni. Meda veivutuni. Tukuna vei koya tiko sa, mo iko dodonu mo veivutuni. Dodonu mo veivutuni. Cava na vuna meda veivutuni kina? Cava na vuna? Dua. Baleta o iko tamata ivalavala ca. Vosota, au sa tukuna yani oqo. O iko ivalavala ca, o yau tale ga au ivalavala ca. Rogoca tale tiko, kua ni o vakadonui iko tiko. Kua, kua, nomu itutu vakalotu, kua. We are sinners and fall short of the glory of God. Roma 3:23. All men are sinners. Au a laveliga mada o koya tamata, e. Koya sega ni tamata kua ni laveliga. Laveliga mada o koya tamata. Laveliga. Laveliga o koya tamata. So qo sega ni tamata. O robot. Eda sa tamata kece. Rogoci au sara. Tukuna vei koya, ni ko tamata, o iko tamata ivalavala ca. Veitalia o talatala, iliuliu ni veivakalotutaki, se cava noqu itutu, I am still a sinner. Au tamata ivalavala ca. Gauna ga au sa na vakadonui au kina, sa leqa sara ga na ilakolako ya. Vakadeitaka mada nikua, matai sara ni kalawa, vakadeitaka ni ko tamata ivalavala ca. Vakadeitaka, vakadeitaka, vakadeitaka. Ni ko tamata ivalavala ca. Tukuna na Same 51, tikina e 3, tikina e 5. Raica au a sucu vata kei na ca. Sa kunekunetaki au ko tinaqu ena ivalavala ca. Tukuna vei koya, iko qai sucu mai, o sa sucu tu mai ena ivalavala ca. Iko. Ya na vuna tukuna tiko kina, kua veipapalailai, kua, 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 baleta o koya na nona itovo e lako tiko ga ena yasana kece ga e sega ni dodonu me lako kina, baleta that blood. Sinful nature. E tu vei keda. Koya, ka bibi kina, rogoci au sara. Matai ni kalawa mo na lako kina ki kea, o rawata na nomu vakabulai. To be saved, you must repent. You must repent. Mo veivutuni. Mo veivutuni. Baleta ni da tamata ivalavala ca. Baleta tale ga oqo, e isau tiko ni valavala ca oqo na mate, na wekaqu. For the wages of sin is death. Romans 6:23. Sau ni valavala ca o cakava tiko, se ka levu se ka lada, e sega ga ni dua na ivalavala ca levu, se dua na ivalavala ca lada, tautauvata kece na ivalavala ca. So era kaya mateni, so era kaya laba. So era kaya, rogoci au sara. Ke o vosa ca tiko mada ga, o kalasi vata ga kei koya e laba. Vuravura, sega ni totogi koya e vosa ca. Sega ni kauti koya na mataveilewai. Ia na mata ni Kalou, Maciu 12:36, vosa ca vakayadua dou na cavuta, dou na tarogi kina ena siga mai muri. Kua ni vakaweleweletaka tiko na gusumu dou vosavosa ca qori. Baleta o na tarogi kina ena siga mai muri. Levu na dauvunau oqo e dauvunau vosavosa ca tiko. Ai, a cava ga dou kauta mai na italatala oqo, sa vosavosa dina. Sega! Dina! Sa sega ni rawa ni, I'm not a man pleaser. Sega, sega, sega. Vakasausau mada i kea, I'm a God pleaser. Me vunautaki na ivalavala ca. Karua ni Timoci 3:16. Sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga, sa yaga oqo me ivakavuvuli, me vunauca na ca. Me vunauci kina na ca. Ke tiko qori na vosa ca, me tukuni yani ni tabu na vosa ca. Ke tiko qori na dauyalewa, me tukuni yani e tabu na dauyalewa. Ke tiko keri na garogaro ca, tukuni yani tabu na garogaro ca. Tabu. Ka kece e dodonu me tabu, me tukuni. Me tukuni vakadodonu. Sa levu ga na vunautaki ni vakalomalomavinakataki tu na tamata. Theology vakaciriloloma tu i macawa oqo. Ia na ivalavala ca sa bini sara. Au taro tiko mai Viti. Sa cava tiko o keda? Le rua ga rau cabe mai 1835. Le rua. Lutu na iwau, boka na lovo, oti na veikanikani, kau tani kece na matidra, dua ga na matidra, basu na bure kalou, sa ra vakalou vei Jiova, dua ga na nodra Kalou. Qo na binibini lotu kei na binibini talatala. Sa qai levu ga na kana marijuana. Se cava? Bukete dole mai Viti. Na mate ca ni veiyacovi. Pornography, naba dua tu o Viti. Katolu tu ina matanitu kece i vuravura. Katolu. O Viti. Naba dua ina Pasifika. Na sara iyaloyalo ni veiyacovi. Which is sad. A Christian country, me qai vaka tu ya. Na bukete dole. Sa qai levu na HIV and AIDS on the rise now in Fiji. Ia na lotu sa bula. Levu na italatala. Volai e dua ga na mataqali, dua na italatala, dua na koro. Au lakova mai vica na koro oqo. E walu na lotu, dua na koro. Sega ni ca. Ia na taroga au taroga tiko, cava sa cakava tiko na veimatalotu oqo? Ni le rua ga rau lako mai, rarama sara ga o Viti. Cava sa caka tiko oqo? E tiko na kaukauwa ni vosa ni Kalou me vakararamataka na bula? Se sega? Ni sa cilava na butobuto na rarama, butobuto e sega ni kune. Ena Joni 1:5. Ke sa dina tiko na vosa ni Kalou me vakararamataka. Rogoci au. Ni sa rogoca na vosa ni Kalou ena bogi nikua, na yalo butobuto oqori e rarama sara ga ena bogi oqo. Rarama. Vakasausau mada i kea. Tarogi koya mada e tiko qori. Na yalomu e cava tiko? E savasava tiko se e duka tiko? E butobuto tiko se rarama? Vosa ni Kalou ga ena vakararamataka. Sega ni ABC 1 2 3. No. Kua ni nanuma ni ABC 1 2 3 ena vakavinakataka na bula ni luvemu. Sega. The word of God. Sega ni ABC 1 2 3. Sega. Sega. Lako ki na vosa ni Kalou. Sa vinaka. Baleta ni da tamata ivalavala ca, na vuna mo veivutuni kina, baleta e sau ni valavala ca na mate. Sega ni vinakata o Jisu Karisito me dua e mate. Lomani vuravura na Kalou, solia na Luvena. Kua ni rusa, rawata kece na bula tawamudu. Emeni? Ya na vuna e vinakati kina mo kalawa mai mo veivutuni. Mo veivutuni. Na wekaqu, na keda meca levu kaukauwa duadua oqo na ivalavala ca. Tukuna vei koya e yasamu, kemu meca ga na ivalavala ca o cakava tiko qori. Kemu meca ga. Tukuna vei koya e yasamu, kemu meca ga na ivalavala ca ga o cakava tiko qori. O vunitaka tiko e yalomu qori. Sega ni kila tiko beka na watimu. Sega ni kila tiko beka o vakatawa. Sega ni kila tiko beka na iliuliu ni nomudou matasiga. O cakava lo tiko. Qori e kemu meca tiko ga. Kua ni nanuma ni ko marautaka tiko qori kena itinitini lai vinaka, sega. O iko ga o na qai lai sotava. O iko ga o na cola mai na kena kauveilatai, o na lai lauvako tale kina na ka ga. Iko ga. Sega ni dua tale e lai cola mai, o iko ga. Koya me da qarauna vakavinaka ena noda bula na keda meca kaukauwa duadua na ivalavala ca. Ia e sega tale ni dua na kena sala mo lako tani mai kina mai na ivalavala ca. Just repent. Sega tale ni dua na sala. Sa calata ga oqo, sega ni biuta na nomu ivalavala ca, sega. Sa calata oqo. Koya na vosa oqo, na veivutuni. O sa calata oqo, o na sega ni rawata. Na ivalavala ca e vure mai na yaloda. Oqo na vanua e vure tiko mai kina oqo. Okay. O vakasama o koya e vakatulewa. Making decisions. 7,000 to 10,000 decisions a day. Okay. Koya oqo qai commit. Koya oqo commit sin. Yalomu e sega ni commit sin. Nomu vakasama e sega ni commit. Your body. Ya na ka e tukuna kina o Paula, me vakasavasavataki e yalomudou, lomamudou, yagomudou. Baleta o koya oqo ena qai vakadinadinataka o koya, lai kucu. Koya oqo lai dau yalewa. Koya oqo lai mateni. Me qai laurai kina ni ko cakava tiko na ivalavala ca. Committing sin, committing sin. Ia e vure mai ke. E vure mai ke, koya oqo e qai vakatulewa. Cakava se sega. Koya me vinaka tiko oqo. O ratou cakacaka vata na tolu oqo me qai dua e lai valavala ca. O ratou cakacaka tale ga na tolu oqo me dua e veivutuni me sa lesu vua na Kalou. Emeni mada kea. Koya oqo ena vakatulewataka na nomu lako mai vei Jisu, mo sa veivutuni ena bogi edaidai. Sa vinaka, cava na ivalavala ca? Cava sara mada na ivalavala ca? Rogoca, e tukuna na iVolatabu vei keda, matai ni Joni 3:4. Koya yadua sa talaidredre ki na vosa ni Kalou sa ivalavala ca. Ni sa ivalavala ca na italaidredre ki na ivunau. Ke bale na vosa kece ni Kalou koya sa tukuna me kua, kua. Emeni? Emeni? Ko vosa ni Kalou sa tukuna me kua, me kua. Kua tale ni dua na kena vakatheology. Kua tale ni dua na kena vakamacala. Sa tukuni ga na kua, cegu. Koya e talaidredre na vosa oqo, koya sa ivalavala ca. Tukuna na iVolatabu ya, dua tale. Tukuna na iVolatabu na matai ni Joni wase 5 tikina e 17. Valavala ca na ka kece ga sa sega ni dodonu. Ka kece ga o cakava tiko qori e sega ni dodonu, qori na ivalavala ca. Qori na ivalavala ca. Ke o sa gunu yaqona se via yacova na 2, o sa mateni, o sa ivalavala ca. Sega ni dodonu ya. Dead. You should sleep early and wake up early. Caka lotu mai vale. Emeni? A? Ia na gauna ni lotu ya, o iko kedru tiko dead. Kedru tiko. Why? Sa lako yani vakadodonu qo. Ni qai cati au qai lewa. Yes. Sa sega ni dua e vunautaka na ka qo. Sa tu na ivalavala ya, e dodonu me vunauci. Sa bula tu qo, sa sega kina ni lotu vakavuvale. Veivutuni, veivutuni, veivutuni. Au sega ni via tukuna oqo ni ca na yaqona. Au via tukuna tiko ga, qarauna ga nomu vakayagataka tiko. Ka kece ga sa sega ni dodonu o cakava tiko. Kana tavako. Kana tavako. Ni qarauna na qase ni lotu. Eda sa vakalewai mai na veimatalotu. But ya, rai ni o kaya, it's my right. Donu, wananavu. Ia vua na Kalou e cava? E cava? E rairai vinaka mo cakava toka o iko e dua na qase ni lotu na cakacaka oqo. E donu tiko mo cakava tiko. Ke o sega ni sa rogoca, rogoca vei talatala Iliesa Koroi, sa lako yani oqo. Talia ga dou qai sega ni sauma noqu ivodovodo, dou sega ni, dou sa via talai au ni mataka. Au sa mai kaburaka mada ga na vosa ni Kalou. Me bula, mo bula, mo sereki, mo galala ena yaca i Jisu. Sa sega ni rawa, sa sega ni rawa. Sega ni rawa ni da vaka tiko. Same sex marriage. Same sex marriage. E tabu. Lako ena Roma 1:26, 27. Tabu. Au sa vunautaka tiko mai Viti, ni kua ni lako vei ira na dau ni theology era na vakacalai kemuni. Kua ni lako vei ira. Ia na ka e lako mai kina oqo, baleta ni tu na theology. Na theology, o ira na kena dau lelevu sara ga. Era bulia cake na kena theology. Ni o Panapasa kei Paula o rau veiwatini. Which is wrong. Sega ni rawa ni o galu i kea, au na tukuna na dina. Roma 1, sa caka makawa tu mai. Roma 1, 26, 27, lai raica. O ira na marama era sa veisautaka na ka sa lesi vei ira. Ka sa lesi vei ira. Na tagane, o koya na yalewa, lai wilika. Ko dodonu me vakawati o koya vua na tagane, sa vakawati vua na yalewa. 27, o ira tale ga na tagane sa ra vakaisosomitaka. Rogoca. Sa ra vakaisosomitaka. Sa waqa na nodra veidomoni vakatagane. Rogoca. Sa waqa na nodra veidomoni o ira vakatagane. Sa biuti ira kina na Kalou me ra ivalavala vakatani. Sega ni dua na compromise na ka qo. No. Qarauni iko ga. Qarauni iko ga. Lai wilika na tiki ni Volatabu ya ke so bera tu ni raica. Wilika. Same sex. It's not allowed. Kua ni o laveta tiko mai ni donu. E donu na Vola Tabu, e cala tiko na vuravura. Theologians. Theologians. Tou tiko mai. Rogoca, ya i tabu. Kua ni dou vakabekabea nikua. You will die one day, you'll be judged by God. That's all. That's all. Whether you listen to the word or you listen to the world. Which one? Same sex, sa sivia sara ga ena gauna oqo. Pornography. Human trafficking. Human trafficking. Ya na ivalavala ca. It's sin. Pornography. E tiko ga qori e ligamu. Tiko ga qori. Tiko qori. Levu vei keda qo e lako tiko kina. Tarogi koya mada ga e tiko e yasamu me kida. Kua ni o sauma, kua ni o sauma, de o na qai tobo, tarogi koya, iko sara yaloyalo tiko ya na qase. Sa tiko ga vei iko na data, iko sa access i kea. Tiko ga na data. I liu sega, blue, wawa me ratou moce, qai ra kai caka ya. Koya qo sa sega. Nomu imocemoce ga o sarasara tu. E create garogaro ca vei iko. Vakanananu ca. Na wekaqu, sega ni rawa ni da lako i kea. Ke o dau cakava tiko, you stop it today. Repent. Na sega ni rawa ni o, ei, au sa rogoca qo vei talatala. Sega, o iko mo na cakava na vosa qo, na veivutuni mo na yacova ya. O cata, rarawataka, biuta. So na qase dau wase tiko ni medra yaqona qo, sa kilai tiko. Sa kilai tiko. Yaco vua na italatala. Talatala vica sa vakacegui mai Viti. Na text, na ka kece a sa tukuni na iyaloyalo dau send-taka tiko. So sa tiko qo. Rogoci au. E au tiko qo mo vakabulai o iko. Ena vuravura vou eda sa tiko kina. That's why I'm here. Pornography. Kevaka o tiko kina, you stop it. Keitou mai Viti, the world at your fingertips. Dua na ibole ni dua na kabani vakau itukutuku ya. Yes. Keitou tiko mai kea, keitou saravi kemudou tiko i Amerika. Ka kece e lako tiko yani kina. The world at your fingertips. 5G sa tu qo. Kena totolo. Sega tale ni qai rawa ni dua me lai raici iko tiko, sega. Sa o iko sara ga. Ke o cakava tiko, au kerekere, you stop it. Qori e sega ni donu. O koya ga sa raica. Tukuna o Jisu, nomudou lawa e volai tu vaqo, kua ni o lai veiyacovi, mo dau yalewa, mo dau tagane, kua ni lako sara. Mo lako sara i kea, o qai beitaki. O yau, au kaya vei kemudou, sega. O koya ga e raica ka sa dodomo kina, o koya sa dau yalewa, dau tagane lomana. Kena ibalebale, o sarasara sara tiko ga ena mobile ga, ke sa lako tiko kina e lomamu na ka kece. Sa ivalavala ca oti tu ya. Ia, o iko kalougata ni o mai rogoca vei talatala Ilesi Koroi na ivunau oqo. O mai rogoca. O sa rogoca kina. Emeni? Vinaka. Na volitaki tamata. Viti, sa toka sara ga qo, sa volitaki watina ga o tagane. O ta sa volitaki luvena. Sa tu na kena ivakarau, o ira na gone era lai caka task tu ena dua na vanua, sa tu na nodra bure, sa tu na kena kinds ka kece. Sa lako tu ya. Au kila sa o Viti beka ga, o Amerika sa sega. Sa tu qo, sa tu qo. It's here. Ena mata ni noda katuba sa tu kina na ivalavala oqo. Ia oqo na ivalavala kece ni butobuto. Ke o na sega ni veivutuni ka vakasalataki iratou na gone, na yalo kece tu oqo ena lakova kece ga oya. Baleta ni sega ni veivutuni tiko. Ya na kena bibi na veivutuni oqo. Au tukuna tiko oqo. Baleta na veivutuni, o koya e luvata laivi sara ga mai na nomu vakasama, na yalomu, nomu rai, yagomu. Na gagadre ni vuravura oqo e kauta tani vakadua o koya ni ko sa veivutuni. Ko e kauta tani sara na kaukauwa ni veivutuni. Tukuna vei koya e yasamu, o iko na veivutuni ga na qai kauta tani na ka kece butobuto e tu vei iko qori. Mo veivutuni. Nomu lotu tiko, iko sa vakadinadinataka qo, sa vakadinadinataka qo. Sa vica sagavulu na yabaki ni lotu, kakase sa tiko ga ena gusumu qori. Se cava? Vosa ca sa tiko ga e gusumu qori. Na veidusi, na ka kece sa tiko ga e gusumu. E cava? Sa bera tiko ni ko veivutunitaka na nomu ivalavala. Baleta ni o veivutuni, o koya na qai kauta tani mai na gusu qori na ka kece ga e sega ni dodonu. Ena qai kauta tani mai na vakasama qori na ka kece ga e vakasama ca kina. Na gauna o sa na lako tiko kina pornography, sa oti ni sega nomu data, o na qai mai dabe toka, nomu qavokavoka sa sinai tu ga ena iyaloyalo ya. Raica mada, nomu gauna taucoko ya o na qai mai davo tu, me qai vakaciriloloma tu, nomu vakamalemale tiko yani, sega ni kila ni ko sa lako tiko ki eli ena nomu davo koto ya. E ka dina, ka dina. Ni qarauna vakavinaka na kaukauwa ni valavala ca ni vuravura oqo sa na yaga vei keda me sa qara na drugs, na drugs, drugs, drugs. Kaukauwa i Viti, vica na macawa sa oti oqo sa ka ni drugs ga, drugs ga, drugs. Sa lako tu ga. Au tiko na women's mai Natabua. Remand tiko kina o ratou na le 14, rua na marama o koya ratou sa qai vesumagu. Na marama rau oqo, mai tara na ovisa na ka kece rau galu tu. Sega ni dua na vosa. Na neitou lai veivakalotutaki kea. Rau tekiduru, tagi, soli bula vei Jisu. Tadola sara ga na yalodrau baleta na vosa ni Kalou. Rau sa veivutuni, e tadola, rau tukuna mai. Cava na ka e dau yaco, cava na ka rau cakava, e vodo vakacava, na cava tale rau cakava. For so many years, rau cakava tu mai ya. Vakasamataka only the word of God. Qai sa veivutuni, soli bula. Tekiduru, tagi. Eratou a sagasaga toka na ovisa, sega ni rau dola gusu vakadua. The word of God. Ni rogoca e dua na vosa ni Kalou, e kauta tani sara ga vakadua na ka e ca e tu na nomu bula. Na wekaqu, ke sa vo tiko qori eso na ka, ni ko vakaisulu vinaka tu ga mo mai lotu, sa vo tiko qori e dua na ka, yalovinaka veivutuni na bogi nikua. Yalovinaka veivutuni. Se matalotu cava, you must repent. Vakavanua levutaka vei koya, you must repent. My brother, my sister, you must repent. Wekaqu, a cava o valavala ca tiko kina? Cava sa valavala ca tiko ga kina? Kila tiko na iVola Tabu, tukuna o Jisu, ni tamamu na tevoro, o na ivalavala ca tiko. Tamamu na Kalou, o na ivalavala vinaka. Tarogi koya e yasamu, o iko o cei nomu ta tiko ena gauna oqo? Taroga vakadodonu me kida na yalona. O cei nomu ta? Joni 8:44, a tamamudou na tevoro. Tarogi koya tale, o cei nomu ta tiko, Kalou se tevoro? That's why you committing sin. Tamamudou na tevoro, dou sa dau kitaka na gagadre ca ni tamamudou. Matai ni Joni wase 3:18. A luve ni tevoro ko koya yadua sa ivalavala ca tiko. Na gauna o valavala ca tiko kina, o iko a luve ni tevoro. O na auta wavoki tiko a ca i loma ni oro oqo. Loma ni tiotio kece oqo, loma ni soqosoqo lotu, o na auta wavoki tiko. Baleta cava? Ni o luve ni tevoro. Vakarerevaki. O tamata vakarerevaki, baleta o luve ni tevoro. A tevoro a vakarerevaki. Tukuna vei Jisu, vakarerevaki o io. Tukuna, tukuna vua. O tamata vakarerevaki tiko. That's why you committing sin. O sa luve tu ni tevoro. Ei, sa vakarerevaki na ka oqo. Ni kakua ni lako tani mai ena ivalavala ca, ni lako tani mai. E rawarawa. O iko wale ga mo veivutuni. Emeni mada i kea, qai vakasausau vua na Kalou. Sa vakarautaki oti tu na sala meda muri o keda. Sa mai mate oti o Jisu me bokoca na noda ivalavala ca. Sa caka oti 2000 years ago. Sa liviraki na dra ya. He's waiting for you. O iko mo qai cakacaka nomu itavi. Nomu itavi o iko, o iko mo veivutuni. First step. Emeni? Io. Au sa tovolea meu wasea tiko vakavinaka na ka oqo. Baleta, qo. Na ka ena cakava na ivalavala ca qo. Dua, e tawasei iko mai vua na Kalou. Aisea 59:2. Nomudou caka cala, nomudou ivalavala ca sa tawasei kemudou tani mai vua na Kalou. O iko na tamata tawasei tani. Tamata tawasei tani. Raica na gauna rau valavala ca kina o Atama vata kei Ivi, ena Vakatekivu wase 3, tikina e 24, 34, a sa vakaseva tani na tamata, a sa vakatala tani na tamata mai na were, vakasevi, vakatalai. Sa tawase sara ga i kea na tamata mai vua na Kalou. Ka vakaloloma na tamata e tawase tani mai vua na Kalou. Sega ni rawata e dua na ka. Nomu ilavo tu ga ni na taga cicila. Emeni? Io, sega ni rawata e dua na ka. Rawa ni o tara e milioni na dola e dua na vula e lailai ga. Taroga vei koya tu sa, sega ni vaka o iko. Kemu isau levu e tu qo e lailai ga, e lada ga, e lada. Sega ni rawata e dua na ka, eda sa tawase tani. Na wekaqu, na wekaqu, na wekaqu. Ni ko ivalavala ca tiko, e tawasei iko sara ga mai vua na Kalou. Valavala ca ga o cakava, tawase. Valavala ca ga o cakava, sa gap, sa sivia sara. Gap. Nomu lako vua na Kalou. Kena karua, e vakamatea na yago, e vakamatea na yalo. Na ivalavala ca. Sau ni valavala ca, mate. Ena vakamatei iko. Ena vakamatei iko. Drau kakua ni kania, ni drau na mate. Rogoci au. Na vosa ya, sa vakayagataka tiko o Setani me yacova oqo. Ni vunautaki na ivunau. Ei, kua na ka qo, kua na ka qo. Sega. Keda cakava tiko ga, baleta na cava? Ni da cakava, eda sega ni mate. Kua ni cala nomu nanuma. Kua ni cala. Kua ni cala. O na mate. Emeni? Valavala ca e vakamatei keda. Dua tale. E tarova na veika vinaka. Jeremaia 55, nomudou caka cala sa vakadaroya na veika oqo. Nomudou ivalavala ca sa tarova na veika vinaka mai vei kemudou. O vinakata me tadola e matanikatuba tiko vei iko qori, o vinakata tiko, na ivalavala ca ena tarova o koya. Ke o cakava tiko na ivalavala ca, vagalala mai kina me tadola na matanikatuba qori. Tukuna vei koya tiko, ei, kua ni caka ivalavala ca tiko me tadola na matanikatuba. Dua na gone sa tovolea vakatolu nona master's degree, USP. Sa kauta mai o tamana. O koya sa tovolea vakatolu. Au qai lako mai vosa vua, cauravou, cauravou. O iko mo veivutuni, mo lesu vei Jisu. Solia nomu bula vei Jisu. Ke o vinakata mo rawata nomu veitarogi qori. Solia ga nona bula ni rau toka ga ya, masulaki ga, solia nona bula vei Jisu, nona dabeca ga nona pepa, mai rawata yani. Sega ni dua tiko i ke, tasogo tiko vua e dua na ka. You must repent. Yes. Stop committing sin. Stop it. Baleta o koya tarova na ka vinaka me lako mai. Tarova na ka vinaka me lako mai. A rauta na cakava na ivalavala ca. Sega kina na vakacegu. Aisea 48:22. Sega na vakacegu ni ko caka ivalavala ca tiko. O iko sa na kilai iko sa na toka ga qori. Tamata lomaocaoca. Cici ki ke, cici ki kea, cici ki kea. No peace, no shalom. Because you're committing sin. Repent. Amen? Sega na vakacegu. Sa tukuna tu na iVolatabu e dina ya. Lasu keda. Dua tale. Ena vakarogocataka na nomudou vanua, nomudou vuvale na ivalavala ca. Keitou tu mai na vosa na cavu maruana. Sa rogoca tu na vosa ena vuku ni maruana. Levu ni maruana e cavu tiko mai kina. Ia sa sega ni o na vosa wale ga. O Kadavu, o Vanua Levu. Sa ra rogoca, baleta ni caka tiko kina na ivalavala ca. E rogoca ni da cakava na ivalavala ca. Vosa Vakaibalebale 14:34. Otioti, kauti iko ki eli. You are going to hell. Ni ko cakava ga na ivalavala ca, na vosa ca, nomu sentence, you are going to hell. Without repentance, you are going to hell. Kena ibalebale sa rui bibi na vunau au vunautaka tiko qo, o iko mo na vakila ni dodonu mo veivutunitaka nomu ivalavala. Emeni. Emeni. A cava e luvuci kina vuravura? Vuku ga ni valavala ca. Au sa veivutuni na noqu bulia na tamata. Tu ya na nona vosa na Kalou, veivutuni niu bulia na tamata. Sa sega ni dua tale e valavala donu, sa ivalavala ca o Noa, mai dou vodo kemudou. E luvuci na vuravura ena vuku ni valavala ca. E kama o Sotoma kei Komora ena vuku ni valavala ca. Valavala ca cava? Koya sara ga na ka e veivosakitaki tu i vuravura ena gauna oqo. Vakawati vakatagane, tagane, yalewa, yalewa. Sotoma. Kena ivakadinadina oqo. Vale nei Loti. Lako mai o rau na vulagi. Rau na turaga ya. Lako mai o ratou na lewe ni vanua taucoko ya. Ra mai tukituki. Loti, dola. E cava? Keitou vinakati rau na tiko qori. Vinakati rau na tiko qori. Rau tagane. Na veivosaki ya ni na rogoca ni qai vaqolo oti. Isa, o rau rua ga na luvequ yalewa o rau tiko qo. Me rau lako yani vei kemuni. Tukuna ratou, sega, sega, keimami sega ni vinakata na yalewa. Keimami vinakati rau na lewe rua qori. Na ivalavala ca qo sa makawa. Sega ni qai mai ka vou. Sa makawa. Sotoma ya, kama kina. O Roma, dua, sa tu kina. Amerika sa tiko kina edaidai, o Viti tale ga sa tu kina. Na wekaqu, gauna oqo e Viti sa bera ni issue ya, sa bera ni dua na issue na gauna oqo ena lotu. Kemudou sa tiko na issue ya. Ni ka oqo. Au sega ni via mai tukuna e dua na ka, au via tukuna ga na ivalavala ca oqo sa tiko. It's a sin. Tukuna vei koya e yasamu, it's a sin. Sin. Valavala ca. E kama o Sotoma kei Komora ena ivalavala ca oqo. Kama. Na ivalavala ca sa levu sara ga vei keda. Cava meda cakava? Ninive e veivutuni. Veivutuni o Ninive. Ena rusa na koro oqo. Sa sivia na ivalavala ca, ena rusa. 40 na siga dou sega ni veivutuni, dou na rusa. Rogoca o ira na lewe ni koro. Rogoca o koya na tui. Luva na isulu vakatui. Darami na isulu vakataga. Ra dabe i ra. Bena dravusa ena nodra tagi me ra veivutunitaka. Kaya na tui, meda lolo, meda masumasu, meda vakaisulutaga, de qai rogoca na Kalou na noda masu, qai vakabulai keda. Na ivalavala ca ena vakarusai iko, na veivutuni ena vakabulai iko. Emeni. Emeni. Veivutuni. Veivutuni. E dodonu li me veivutuni na tamata lotu? Talatala, au sa soli bula oti. Au qo lotu AG. Au lotu qo, All Nation. Keitou dau praise, keitou dau laveliga, keitou na curumi Yalo Tabu. E dodonu li me keitou veivutuni? Yes. Io. Kua ni nanuma ni o lotu tiko qori mo sega ni veivutuni. Mo na veivutuni o iko. Veivutuni. Luke 13:3. Rogoca. Kevaka dou sa sega ni veivutuni, dou na mate vaka tale ga kina ko kemudou. Tikina ga e 5, tukuna tale o Jisu. Kevaka dou na sega ni veivutuni, dou na mate vaka tale ga kina ko kemudou. Ni rua na tiki ni Vola Tabu veitaratara vata ya, e tukuna mai na bibi ni tukutuku e via tukuni. Koya oqo ena 13, wase 13, Luke 13, tikina ga e 3, misi ga na 4, tikina tale e 5. A tu vosa vata tiko ga. Kena ibalebale sa bibi dina na itukutuku au vunautaka tiko vei kemuni ena bogi nikua. Yes. Ni ko sega ni rawata oqo, ka tukuni vei Jutasa, na cega mo a kua ni sucu mai. Kaqu, kaqu, veivutuni. Cakacaka 17:30. Cakacaka 17:30. Gauna ni lialia sa vosota oti na Kalou. Sa vakarota ki na veivanua kece ga. Veivanua kece ga, kena ibalebale wili kina o Amerika. Veivanua kece ga, kei na tamata kece ga. Kevaka e tamata, wili kina o iko. Tukuna vei koya e yasamu, e wili kina o iko. Ni ko tamata, e? Ke o robot ga sega. Ke o manumanu qai sega. Sa vakarota ki na veivanua kece ga, kei na tamata kece ga, me ra veivutuni. It's a command from above, from God, divine command. We must follow. Meda muria. Ke o via bula, muria qo. Tamata kece ga. Talatala, vakacava au sa lotu tiko? Lotu tiko nomu tiki ni Vola Tabu qo. Vakatakila 2:5. Mo nanuma na ka ko sa lutu tani mai kina, mo veivutuni. Kevaka sa sega, au na lako vakusara yani vei iko. Au na lai kauta tani mai na kena itutu, na tutu ni cina mai na kena tikina. Kevaka ko sa sega ni veivutuni. Qo na ivolavola ka vola tu na agilosi vei Joni mai na yanuyanu mai Patimo. Vola vei talatala ni soqosoqo lotu mai Efeso kei ira na lewena, me vakaraitaki vei ira ni dodonu me ra veivutuni. Sa malumalumu mai na masumasu. Sa malumalumu mai na vulici ni vosa ni Kalou. Sa malumalumu mai na vakasoqoni vata vei ira era sa lotu tiko. Tukuna vei ira me ra nanuma na ka era sa lutu tani mai kina. Vakacava na vakananumi ni yabaki 20 qo? I ke. Cava? Sa bau vica e soli bula? Vica na dauvunau? Sa bulabula tiko na masumasu. Vakacava na vuli Vola Tabu, e lako tiko sega? Ke sa mate mai, rogoca, nanuma na ka ko sa lutu tani mai kina. Nanuma. So sa sega ni lako na cell group. So sa sega ni lako na matasiga. So sa vakawelewele tiko ga. Sa kaukauwa na nona gutu i vuravura. Rogoca, nanuma na ka ko sa lutu tani mai kina. Vakananuma, yabaki 20 qo, tu mada, vakananuma. Ka ko sa lutu mai kina. O ratou vavakoso vinaka, ia sa malumalumu mai na nodratou bula vakayalo. Sega li ni sa tiko i ke? Sa caka tu ga na ka me vaka na porokaramu. Vuli sere sa sega. Sa sega na vaqasere, sa lako ga mai Siga Tabu, dabe, lagasere. Tatou na tu mai Lomaiviti, keitou qo, keitou qito tu ga na experience. O na navu na experience, i ke sa yali na kaukauwa, that anointing power of the Holy Spirit, it's a waste of time. Vakacava, vakacava tiko na bula vakayalo, vakacava? Sega li ni sa vosa na Yalo Tabu ena bogi nikua, dou nanuma na ka dou sa lutu tani mai kina. Ke o a dau lewe ni sere tu o sa sega, lesu tale ki kea lai lewe ni sere. Ke o a dau lewe ni matasiga tu o sa sega ni lako tiko kina, lesu tale ki kea, nanuma na ka ko sa lutu tani mai kina. Mo veivutuni. Kevaka sa sega, au na lako vakusura yani vei iko, au na kauta tani mai na itutu dina mai na kena tikina. Kevaka o sa sega ni veivutuni. Ke sa kauta na cina, sa na qai butobuto vakalevu na bula qori. Sa kena yakavi vinaka ga nikua, tu cake, veivutuni. O iko kila tiko na malumalumu. Ia na kena sala duadua ga oqo, veivutuni. No other. Sa calata ga na vosa oqo, o sa calata na ka ni nomu bula taucoko e vuravura oqo. Veivutuni. Emeni mada kea. Veivutuni na wekaqu. Veivutuni. Au sa tinia. Na cava mo cakava? Cava mada? Cava mada na veivutuni mo na, cava mo na cakava? Raica sara. Matai, mo kilai yalomu. Ia ni sa kilai yalona tale, Luke 15:7, 17. Ia ni sa kilai yalona tale. Na matai ni kalawa me cakava e dua e via veivutuni, me kilai yalona. Mo kila mada that you are a sinner. Know that you are committing sin. Mo kila mada. Ke sega, you cannot repent. First step, mo kila mada ni o cakava e dua na ivalavala ca. Vakasausau mada i kea. Kila, ya na matai. Me kidava na yalomu, me yadra na yalo sa moce qori. Me vakayadrati tale yani. Me vakayadrati tale mada vakadua ena bogi nikua. Yadra, yadra. Kadruvi koya tiko yasamu, yadra, yadra partner, yadra, yadra. Na yalomu me kida, yalomu me kida. E rawa ni vakamoceri iko tu na nomu lotu vakadede. E rawa ni vakamoceri iko tu na nomu itutu vakalotu. Sega tiko ni ko yadra mai kina. Mo kila kina, mo kilai yalomu, mo kila that I am doing something wrong. Lako yani vakavinaka. Qai lesu mai na tinarua sa tutu balebale mai. What's wrong? You are drunk. It's a sin. It's a sin. It's a sin. E tabu na mateni. Tabu na mateni. Au dau vakarota, kemudou na qase ni lotu, dou kua ni masulaki ira tiko na kana marijuana kei ira na mateni na yaqona ni valagi. Baleta kemudou dou kalasi vata sara tiko ga. Yes, you are still drunk. Different substance, but you are still drunk. Why you go out from house to house every night? Mother, from here you go to another house. Why? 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 You looking for mateni. That's all. Looking for mateni. Stop it. Repent. Kila ni o veivutuni mai. Iko na qai rawa ni rawata. Qai rawa ni rawata. Au sega ni vakacacana tiko qo na gunu yaqona. Kua ni o tara, kua ni o lai yacova na mateni. Emeni. Tukuna vei koya tiko yasamu, tukuna qo talatala, kua ni mateni. Baleta na iVola Tabu e tukuna tiko, dou kua ni mateni. Ena Kalatia wase 5, tikina e 19, 21, na itovo vakayago e tiko i loma ya, dua, kua ni dau mateni. Kevaka o sa cakava tiko, tukuna na tikina e 21, o na sega ni curu ki na matanitu vakalomalagi. Veitalia ga o talatala, se o dauvunau, se itutu cava. Ni ko sa dau mateni tiko, forget heaven, remember hell. Tukuna vei koya tiko yasamu, forget heaven, kevaka o sa sega ni veivutuni. Da veisau mada na kawa iTaukei. Veisau mada Kubuna. Veisau mada Burebasaga. Veisau mada Tovata. Veisau. Veivutuni meda bula. Mera bula ira na noda kawa era muri keda mai qo. Era sega ni bula ena levu ni lavo dou cakava. Sega. They must repent. They must know Jesus and believe in Jesus Christ and His word. Na wekaqu, sa sega ni da lotu tu ga. Sa sega ni rawa. Ena cava na tiko i ke? Au sa tukuna oti tiko, era ni rairai vinaka. Baleta ni ko vakailavo, kemu somate, totoka na kana, na ka vou, sa dua na kana, levu ni kana mai kea. Ia au na lai tini i eli, baleta ni au sega tu ni veivutuni. Maumau a sere, maumau a ivunau. Maumau a vakasobu. Maumau. Maumau kece ya, maumau. Cava na yaga ni bula i ke? Cava na kena yaga vua na tamata me rawati vuravura kece qai vakayalia na yalona? Cava ena solia na tamata me sau ni yalona? Na Marika wase 8:36. Cava na solia me sau ni yalomu? $1 million? Million dollars? Your car, your house, your belongings? Sega vakadua. Rogoci au, bogi ga nikua. Take the first step. Repent. Emeni. Vakasausau mada i kea, vakasausau mada. Ia na veivutuni ena qai yaga. Ena qai yaga na veivutuni qo ni o sa kilai yalomu. Lialiaci, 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 lialiaci. That is the only way forward. Lialiaci. Mo kilai iko, mo kilai. Isa, o yau, vaka vei au e tatavutuvutu tiko qo, vaka e leqa tiko, sa tauvimate ratou na gone, lialiaci, na lialiaci. Isa, o ratou mai vale, e levu tu kina na kakana. Kakana, vo, ya na lialiaci. E kilai yalona o koya, isa, au sa vanua ca au sa tu kina qo. Sa qai lialiaci, a vale butu ya. O yau meu lesu tale ki vale. Lialiaci, lialiaci, lialiaci. Emeni? Kilai yalomu, qai lialiaci. Lesu nikua, lai lialiaci toka. O yau se leqa tiko qo. Au sa yara tiko mai e dua yavaqu qo, a cava e yaco tiko ina? Se cava? Lialiaci, lialiaci, lialiaci. Sa kena karua ya, kena katolu. Vakatusai iko, tukuna vakadodonu ena mata ni Kalou. Sa levu na noda masu nikua, sa masu caka ga me rawa. Masu, masu, masu tu ga mai, Turaga, ni vosota neitou ivalavala ca. Vakasavasavataki tu nomuni dra, Jisu na iVakabula. Se li ni o masu tiko vaya? Kua ni o cakava. Kua ni o cakava. Na masu ni vakatutusa, Turaga, I am a sinner. Ni vosoti au. Au a vosacataka na wekaqu. E talatala Timoci, au kerea mo vosoti au. Kerea mo vosoti au. Rogoca. Na taro, na taro mo koya. A cava meu vosoti iko kina? Se cava? Baleta niu sega ni tukuna yani, isa, o yau a cakava ya. Au a leqa, au kerea mo vosoti. Au a leqa, au kerea mo vosoti au. Mo na tukuna taumada na nomu cala, qai kerea na veivosoti. Emeni. Rogoca sara qo. Nomu bula ni repentance. Qo. Tukuna rawa, Turaga, o yau, au a cata na wekaqu ya. Au a vosacataki koya. Keirau veivala mai vanua ni cakacaka. Tukuna. Au kerea mo ni vosoti au. Emeni. Bula vakavuvale, vakaveiwatini. Rogoci au sara. Tukuna vakadodonu vua na watimu na nomu cala. Ke o viavialevu, vakatusai iko vua. Vakatusai iko vua. Se cava na ka o tauca, vakatutusa. Bibi na vakatutusa. Na vakatutusa, rogoci au sara. Ke o cakava e dua na cala vua na watimu, vakacalakataka nomu vosa ni yalayala, rogoci au sara. Ke o masulaka tiko qori, vosota, au sa tukuna vei iko, ena sega ni rogoca na Kalou. No. No. Tamaqu, au sa ivalavala ca ki vei, i lomalagi vei kemuni tale ga. Okay. Lako ga vua na watimu. Vakatusai iko i kea, qai drau masu vata vua na Kalou. Ke o na cakava tiko, iko cakava lo toka, o sega ni via tukuna vua na watimu, rogoci au sara, ena sega ni bokoci na nomu ivalavala ca. Ena dau tu ga, tu ga, tu ga, tovure tiko ga mai vei iko. Ia na ka dina meu tukuna nikua. Na ka e tu qori me tukuni vakadodonu. Cala ena vanua, lako ena vanua. Cala ena wekamu, lako ena wekamu. Drau qai vakatutusa vata vua na Kalou. Ia, rua na yasa ni vakatutusa. Ke o sa cala ki na lotu, i liu, koya e dau lua ena yaqona ni Viti, e beitaki nona itutu vakasiga dina. Qo sa sega. Lua yarayara sa caka tu qo sa sega na veibeitaki. Sa sega. Sa sega. Baleta na cava? O koya na lai vakatutusa ena nona matasiga, baleta o koya e cala i kea. Baleta na lewa tu, kua ni dua e lua ena yaqona. Koya na lako i kea. Veitalia na nona masu tu i kea, e sega ni via lako vei iratou na nona matasiga me lai vakatutusa kina. Nona ivalavala ca koya e via tusa tu ya, ena sega. Baleta o koya e dodonu me lako i kea. Dua au sa vosa tiko kina ena yakavi qo. Dua sa vunau tiko kina bogi nikua, sa tarai koya tiko na vosa oqo. E dua na ka titobu tiko vei qori. Ka dodonu mo lako vua na wekamu. You go. You go. O Iva e vakayadra tiko na mataka lailai qo ni sa tukuna vua. Lako. Sa bera ni oti tiko nomu tukuni yalo. Lako. Iko se bera ni tukuna nomu vakabulai. Lai tukuna tiko ga na nomu kenisa, nomu mate, iko se bera tiko ni tukuna o Jisu e vakabulai iko. Koya, lako, lako. Emeni. Sa vinaka. Vakatusa nomu bula. Tu vakarau tu na Kalou me ciqomi iko. Kevaka eda sa vakatusa na noda ivalavala ca, sa yalodina, yalododonu o koya me bokoca, vakasavasavataki iko mai na veika kece ga e sega ni dodonu. Matai ni Joni 1:9. Nomu itavi mo vakatutusa. Cava na vu ni nomu vakatutusa? Ni o sa veivutunitaka na nomu ivalavala ca. Baleta kena isau na mate. Au sa sureti tiko na bogi nikua. Sureti tiko na bogi qo. Sureti tiko na bogi qo. Vakananuma nomu bula. Vakananuma nomu bula. Kemuni tale ga na sema tiko mai, ni vakarorogo vunau tiko mai na live stream na bogi nikua. Au sa sureti kemuni tale ga bogi nikua, rogoci au na wekaqu. E tiko e dua na ka titobu ena nomu bula, sega tiko ni o sa vakatusa, sega ni o sa veivutunitaka, au kerea bogi nikua, e nomu bogi tale ga. Se o vakarorogo tiko mai Igiladi, se o vakarorogo tiko mai Australia, mai Niusiladi, mai Cook Island, Marshall Island, mai Papua New Guinea, mai Solomone, Vanuatu, na veivanua duidui eso, mai Western Samoa, American Samoa, ni dau sema tiko mai vakalevu, au sa sureti kemuni tiko ena bogi nikua. Na wekaqu, qo na itukutuku me rogoca na tamata, ni sa ivalavala ca na tamata kece ga, na kalawa me bula kina o koya, sega tale ni rua. Sa cakava oti o Jisu, mate mai Kalivari, ia o yau, meu veivutunitaka noqu ivalavala ca. Au sureti tiko na bogi nikua. O iko kilai yalomu tiko qori. Lako mai vei Jisu. Tu cake na vanua tu kina. Lako. Rai dua na sere.